Aukodaniku nominendid olid Arvid Jõgisoo, Vjatšeslav Šlõk, Avo Blonkin ja Jaak Eelmets. Kahjuks ei osutunud valituks mitte keegi vajalike häälte puudumise tõttu ja tähelepanu pööras ka 3 täitmata valimissedelit. Esimene päevakorrapunkt, mille kohta volikogu üksmeelselt andis heakskiitu. See on siis osalemine liiderprogrammis ja konkreetselt taotletakse raha jalgpallistaadioni olmehoone rekonstrueerimiseks. Et põhimõtteliselt, et plaan on selline, et Jõhvi vald esitab taotluse liiderprogrammi selleks, et antud projekt saaks heakskiitu, aga täna me tegime esimese sammu, me andsime omapoolse nõusoleku, et Jõhvi vald igatepidi tagab oma osaluse antud projektis. Ja nüüd me ootame muidugi siiralt seda, et meie taotlus saab heakskiitu ja antud projekt saab realiseerituks veel sel aastal. Kui rääkida järgmisest punktist, siis kindlasti väärib see tähelepanu, et sel aastal me tahame proovida ühte huvitav asja, konkreetselt ikkagi puude raiumise, puude võrra hooldamises ja ka järgmine teema on see lillede istutamine, hooldus ja konserveerimine või nende lillepeendade konserveerimine talviseks perioodiks. Ja mis on meie, ütleme nii katse, et alates sellest aastast me tahame välja kulutada hange, mille hankelepingu kehtivusperiood on 3 aastat. Et mida me ootame ikka kindlasti seda, et tuleb kindel partner kogemusega, et kuna ikkagi kindlasti, et ettevõtetel on alati suurem huvi, kui lepinguperiood kestab rohkem kui 1 hooaeg, see on ikka suurem kindlustunne, aga samamoodi peab ka siin võib-olla mainima ka antud asjaolu, mida pikem lepinguperiood, seda suurem eeldatav maksumus, seda ka on võimalik, nagu ma ütleks, saada soodsama pakkumuse aastat lõikes, ma rõhutan seda. Kuidas suhtute valimissedeli tühjaks jätmisele? Ma ütleks niimoodi, kui me räägime sellest, kui käivad meil isikuvalimised, et siiski esitatakse ka kandidaatide nimekiri, et alati tuleb ikka valiku ära teha. Kui tõesti mõni volikogu liige ei ole näiteks esitatud kandidaatidega nõus, et alati on võimalik enne hääletamist taanduda hääletamisest, siis on see käitumine igatepidi viisakam, kui lihtsalt tühja sedeli viskamine valimiskasti. Ka meile tundub üsna loogilisena, kui rahvasaadik, kes tegelikult esindab ju meie huve, peaks oma hääle andma ühe või teise otsuse poolt või vastu, mitte jääma erapooletuks, muidu milleks sinna võimule siis pürgida.